Halo Tribuners, bagaimana kabar Anda hari ini? Semoga selalu sehat dan semangat. Jumpa lagi dengan saya Priska Ruri dalam Kiat Sehat. Nah, memasuki musim kemarau dan mulai banyak keluhan penyakit khususnya flu dan batuk pilek. Kali ini Kiat Sehat akan membahas tentang 4 herbal untuk menyembuhkan batuk. Nah, tidak hanya orang dewasa, anak-anak juga banyak yang sedang mengalami batuk. Bahkan batuk bisa menyerang cukup lama. Ada sejumlah perawatan klinis yang dapat digunakan untuk meringankannya. Tetapi ada juga cara rumahan yang bisa efektif untuk mengatasi batuk kering. Nah, kali ini mengutip dari headline ada beberapa obat herbal untuk mengatasi batuk kering ini. Yang pertama adalah madu. Untuk orang dewasa dan anak-anak usia 1 tahun ke atas, madu dapat digunakan untuk mengobati batuk kering pada siang dan malam hari. Kenapa madu bisa menjadi obat? Ya, karena madu memiliki sifat antibakteri dan dapat membantu melapisi tenggorokan serta mengurangi iritasi. Dan yang herbal yang kedua adalah kunyit. Kunyit mengandung kurkumin, yaitu senyawa yang memiliki sifat antiinflamasi, antivirus, antibakteri, dan anti radang. Kunyit mungkin juga bermanfaat untuk beberapa kondisi termasuk batuk kering. Kurkumin paling baik diserap ke dalam aliran darah ketika dikonsumsi dengan lada hitam. Cobalah menambahkan 1 sendok teh kunyit atau 1 ruas jari dan 1/8 sendok teh lada hitam ke dalam minuman. Bisa ke air putih hangat atau dicampur dengan perasan jeruk nipis. Dan herbal yang ketiga adalah jahe. Ya, palawija yang satu ini memang banyak keunggulannya untuk mengatasi masalah kesehatan karena jahe memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi. Jahe juga diyakini dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh dan menghilangkan rasa sakit. Untuk mengatasi batuk kering, cobalah konsumsi teh jahe hangat yang ditambahkan dengan madu. Herbal yang keempat adalah akar marshmallow. Akar marshmallow adalah sejenis herbal yang sering digunakan dalam sirup obat batuk dan tablet hisap untuk menenangkan batuk kering. Studi menemukan bahwa akar marshmallow adalah pengobatan yang efektif untuk menenangkan tenggorokan dan mengurangi iritasi yang disebabkan oleh batuk kering. Herbal yang kelima dan yang terakhir adalah peppermint atau daun mint. Selain untuk aromaterapi yang biasanya kita gunakan sebagai anti mual, peppermint atau daun mint ini mengandung mentol yang dapat membantu mematikan ujung syaraf di tenggorokan yang teriritasi oleh batuk. Herbal ini dapat meredakan rasa sakit dan mengurangi keinginan untuk batuk karena sifatnya yang menenangkan. Nah, demikian tadi 4 herbal untuk menyembuhkan batuk yang bisa kalian coba ya. Namun jika batuk tidak kunjung sembuh, segeralah ke dokter untuk memastikan perawatan dan pengobatan yang dianjurkan. Saya Priska Ruri pamit undur diri, terima kasih dan sampai jumpa di Kiat Sehat selanjutnya. Jangan lupa untuk selalu bersyukur dan semangat sehat.